Emyn cyntaf sydd wedi ddewis yw'r geiriau gan gwylio ei hun. 37 yw'r rhif y geiriau. Cenwch e'r arglwydd, cenwch e'r iarglwydd, yw'r ein hymwared ni yw. Aid yn beraidd hyd y nef a berth moliant iddo ef, bendigedig fo'r arglwydd ein Duw. Darlleniwr cyffes ffydd. Credwn yn niw dad holl a lluog, creawdwr a llywodraethwr pob peth. Credwn yn Iesu Grist a unig anedig fab, ein harglwydd a'n gwaredwr, trwy ei fywyd, ei farwolaeth ar y groes a'i atgyfodiad, gorchfygodd bechod ac angau gan faddau uni ein bechodau a'n cymodi a Duw. Credwn yn yr Ysbryd Glân, trwyddo ef y mae Crist yn preswylio yn y credinwyr, gan ei sancteiddio yn y gwirionedd. Credwn yn yr Eglwys, corff Crist a chymdeithas y saint, yn yr ysgrythurau sanctaidd yng ngweinidogaeth y gair a'r sacramentau. Credwn yn dyfodiad teyrnas Dduw ac yng ngobaith gwynfydedig trwy'n harglwydd Iesu Grist. Credwn mai diben pennaf dyn ydyw gogoneddu Duw a'i fwynhau byth ac yn dragywydd. Ac fel byddech chi'n disgwyl, mae'n siŵr bod ni'n aros yn agos i hanes y Pentecost ac heno troi at y bedwaredd benod o lyfr yr Actau ac yr hanesyn sydd o'n am gweddio gyda neu am hyder. Sydd ddim mor bell a hynna, beth o gen i bore yma bod yn onest. Adnod 23 os oes rhywun yn dilyn. Wedi ei gollwng, eithant at ei pobl ei hunain, ac adrodd y cyfan yr oedd y prif offeiriaid a'r heniriaid wedi ei ddweud wrthynt. Wedi clywed codasant hwythau ei llef yn unfryd at Dduw, o ben llywydd,
tydi a wnaeth y nef a'r ddeiar a'r môr a phob peth sydd ynddynt, ac a ddywedodd drwy'r Ysbryd Glân angenau Dafydd dy was, ein tad ni. Paham y terfysgoedd y ddeiar ac y cynlluniodd y bobloedd bethau ofer, safodd brenhinoedd y ddeiar ac ymgasglodd y llywodraethwyr ynghyd, yn erbyn yr arglwydd ac yn erbyn ei feseia ef. Canis, yn y ddinas hon yn wir ymgasglodd yn erbyn dy was sanctaidd Iesu, yr hwn a'n einiaist, Herod a Pontius Pilat, ynglŷd â'r genhedloedd a phobloedd Israel, i wneud yr holl bethau y rhagluniodd dy law ath gyngor di iddynt ddod. Ac yn awr arglwydd, edrych ar ei bygythion a dyro eithweision lefaru dy air a phob hyder, ac estyn dithau dy law i beri y chad ac arwyddion a rhyfeddodau, drwy enw dy was sanctaidd. Ac wedi iddynt weddio, ysgydwyd y lle yr oeddent wedi ymgynnull ynddo, a llanwyd hwy oll ar Ysbryd Glân, a llyfer asant air Duw yn hi. Ac fe ganwn ni'r ail o'r emynedd ddewiswyd 587 sydd yn cael ei arddangos, 587, T.R. Jones. Ydych chi'n nabod T.R. Jones? Chi'n nabod gweinidog gyda'r bedyddwyr wylaidd ddathlu. I blith y ddau neu dri yr awron tyredu, ein gwendid gwel rwy'n i sel o dad ymwel â ni. Cryfha ein ffydd yn ôl y dydd, breswylydd mawr y berth. Ein llef gliw, o yw'r ein lliw yn esgyrn gwyw, gwna eto'n fyw o ddiw bydd un i nerth. Ac am dy welwn mewn gweddi. Arglwydd nef a deiar, Duw a thad ein harglwydd Iesu, y dylanwad bywiol sydd o'n cwmpas, fel unigolion ac fel cynulleidfa.
I ni'n dawel ddiolch am dy bresenoldeb, am dy barodrwydd i ymwneud â ni, i gynnig golau lle mae yna dywyllwch, i gynnig ffordd ymlaen lle mae yna loetran, i estyn cefnogaeth lle ni'n arafu cam, ac i weld eraill yn rhan o'r deulu mawr dy hun. Ac yn ein defosiwn heno, mi fyddwn ni'n effro iawn i'n gwendid ein hunain. Ac yn ymwybodol bod nifer o'n cyfeillion ym mhob eglwys, mae'n siŵr, rhyw rai sydd yn dod i'r fan honno o wendid. A'r corff yn llesgau, y meddwl yn arafu, a'r modd i weithredu yn pellhau fydd. Ac eto yng nghanol gwendid y corff ac arefwch meddwl, yma yna hyder ysbrydol. Hyder sydd yn dal llaw yn dy law di, hyder i ymddiried yn darweiniad, hyder i fod yn gadarnhaol ein gwedd. Ac fel bydd yr ifanc yn dysgu ambell i arfer i'r sawl sydd yn hun y lawer. Cynorthwya'r sawl sydd wedi cael daith drwy brofiadau bywyd ac yn llesgau i rannu hyder i'r ifanc. I rannu doethineb i'r ifanc. I rannu ymddiriedus. Bydd y rhan fwyaf ohono ni, mae'n siŵr, wedi bod o dan law meddyg ac yn diolch am ei hyfforddiant a'i harbenigedd a ni'n ein ymddiried yn ei sgiliau hwy. Helpa ni yn yr un ffordd i ymddiried yn y meddyg da. Yr un sydd yn feistr ar bopeth, un sydd yn deall y cyfan o berson. A ti arglwydd yw'r person hwnnw. Ti sydd yn ein deall ni'n well na neb arall. Ac yno ti arglwydd i ni'n ymddiried ein stori ni. Pan fydd ein camau ni a'n dweud ni a'n hagweddau ni yn gwanhau. Cadarnha'n ffydd. A byw har ein naid fel y byddom yn gwybod ein bod yn teithio ymhell y tu hwnt i ddefnyddioldeb corff ac effeithiolrwydd meddwl. Yn teithio i fyd ac i fan lle mae yna drigfan braf. I ni fod yn dy ofod di ac i gerdded ymlaen. Ac yng nghanol holl ddigwydd cymdeithas, yng nghanol bwrlwm byd. Gweddiwn y bydd i'r ddynoliaeth gyfan yn bwyllo, i ystyried, i wrando ar dy lais, ac i geisio gweld o'r newydd yr Iesu, tu hwnt i oes y bedd, ac yn parhau i gwmnia gyda'i bobl. Diolch am bob celfyddyd sydd yn portreadu'r profiad. Boed e'n gerdd, yn farddoniaeth, yn waith arlunio neu'n gelfyddyd gain. Ac yn yr amrywiadau sydd o'r celfyddydau i gyd, y mae pob un yn ei dro wedi ceisio portreadu dy gyffyrddiad di ym Pentecost eid stori. Llenwa ni o'r newydd heno arglwydd a mesur heleth o'r Ysbryd Glân. Fel y bydd yr ysbryd ein bywhau yn sancteiddio, ein harwain a'n hannog.
Ac yn yr anogaeth honno, i ni beth bynnag ein hoed, beth bynnag ein doniau, beth bynnag ein cyfleoedd yn gwneud y gorau ohoni i ddweud yn dda amdanat. Clyw lef dy bobl ddiw dad yn ymbil darwiniad a ddysgogiad yn y byd. Galw eto weinidogion dy air, pregethwyr gydag arddeliad. Galw eto bobl sydd yn mynd i ddefnyddio doniau'n dydd a doniau'r dyfodol i rannu yr un profiad, yr un wefr, ac y bu'n sylfen ar hyd y canrifoedd i gredinwyr Eglwys. Clywyn gweddi adlwydd am adfywiad ysbrydol, ac y bydd i'r adfywiad hwnnw newid a gweddau cynifer y bobl, oddi ar yr hunanol a'r heillig ac i ddarganfod yr un sydd yn gyfiawn ac yn gariad. Clywyn deisif arglwydd am bod hwn yn bwysig i ni, am ein bod ni o ddifri calon yn gofyn am weld gwawr wedi hirnos a chan wedi loes. Gwrando'n gweddi, wrth i ni ymostwng gyda'n hedifeirwch yn ceisio bod mor onest a thryloiw ac y gellir bod, ac y cael ninnau gymundeb o'r newydd gyda ti. Clywyn lle fan gweddi, yn enw Iesu ei hun. Amen. Noswaith i chi gyd a chroeso i'r Oedfa. Bore yma gawson ni'r pleser o groesawu'r Parchedig Denzil John i Ysbryd y Crwys unwaith eto. Gawson neges rymys iawn gyda yma gymserol iawn. Wrth edrych ymlaen at glywed y genedwri eto heno fe hoffwn ni ddiolch iddo fo a yn rhan i gyd am ei arweiniad yn y dwy Oedfa. Diolch Denzil. Un cyhoeddiad yn unig sgen i ar gyfer yr wythnos sydd i ddod. Fe fydd coffi ar y camera efo'r i mawrth am 11. Sul nesaf fe'n harweinir am 10 a 6 gan Thomas Williams. Edrych yn ymlaen at gael cwmni'r plant yn y bore ac fe fydd ysgol Sul. Fe weinyddir y sacrament o swper yr arglwydd yn Oedfa'r Hwyr.
Diolch yn fawr. Fe wnawn ni'r casgliad nawr, os gwelwch chi dda. Bod ni'n un as waith di ac yn dystio i ti ym mhob clos. Felly boed i'r offrwm gael ei fendisio gen i ti, a'r defnydd ohono yn hyrwyddo dy waith ar bob cyfle posib. Amen. A'r trydydd emyn fel y gwelwch chi yw'r emyn rhif 819. O amawydd cryf i feddu ysbryd pur a raddfwyn Iesu. Ysbryd dioddef ym mhob adfyd, ysbryd gweithio trwy fy mywyd. Ac yn y blaen. Dwi ddim yn sylw i ar fawr neb ohonoch chi yma heno yn gwisgo rhywbeth eithriadol newydd a gwahanol i'r un weles i tro dythaf eich gweld chi. Oedd hi'n ffasiwn yn brof y mebu dynau, lle ardeloedd eraill hefyd i gael dillad newydd ar gyfer y silgwyn. Ac oedd y silgwyn i fod yn cyfleu rhywbeth newydd a gwahanol. Dwi'n cyfadde bod fi wedi cofio neu sylw o prif wyliau calendar eglwysig bron bod un o'r weithiau calendar Anglicanedd yn ddigon hapus a balch. Ac eto mae rhywbeth yn mer fesgyrn sydd am ddweud, dwi ddim eisiau dweud bod y Dolig wedi bod, neu bod y Pasg wedi bod, neu bod y silgwyn ofr yn dynwydd. Oherwydd i fi, mae'r Nadolig bob dydd. Mae'r Pasg bob dydd, ac yma'r Pentecost bob dydd. Ac heddi fel bar labelu yma'n digwydd yn cael ei alw'n Sul y Drindod, bydden ni am ddweud, bydden odr yn naw, tas ni'n cynnal un oedfa o unrhyw siap, unrhyw ddiben a thybied bod ni'n hipgor naill ar tad neu'r mab neu'r Ysbryd Glân
achos bod e ddim yn Sul Drindod. Cyfleoedd yw nhw gyd i atgoffa'n hunain ac i atgoffa'n gilydd o rym a gwerth, arwyddocad a pherthnasedd, yr hyn sydd yn ddysgeidiaeth Gristnogol. Peryg yn oes i fynd i dybied bod ni'n i gosod nhw mewn rhyw focs, mewn rhyw ddrar, a dweud, dyna fe, llwn ni adael y nawr gyda siwt Sion Corn, neu dyna fe, gallwn ni adael e gyda addurniadau'r Nadolig, dyna fe, gallwn ni roi'r croes fach yna gadw am basg arall. Sa'n gwybod a wedi dweud hyn o'r blaen os ydw i, maddeuwch i fi, ond dwi wedi cael, pan bydd rhywun gofyn i fi, wedi pobl ifanc, beth yw'r Drindod? A mae Amal un dweud, gallem egluro hwnna. Ydych chi'n ei gael yn anodd i egluro? Oedden rhywbeth sydd yn gysyniad, concept, dierth, gwahanol, anodd. Wel, dwi ddim yn rhwydd. Ond byddai'n gael ein gyffyrddus i sôn am y cymylau glaw. A dweud, o'n i bai fod yna gymylau glaw, byddai'r glaw ddim yn dyfyrhau'r ddeiar. Byddai'r argeiau yn wag. Ac os nad oes yn argeiau gwag, yna mae'r dŵr sy'n cyrraedd y ffynon neu'n cyrraedd y tap, byddai fe ddim yn bod. Fe glywes i sgwrs ar radio, un o ddyddiau ola'r wythnos yma, lle oedd e'n egluro pa ganran o ddŵr croew sydd yn y byd. Ac oedd e'n fesur digon bach bod y dŵr croew sylfaenol iach i bobl yfed yn bring. Ac bod e'n mynd lawr gyda'r afon neu gyda system gorffosiaeth neu ble bynnag, bod yna haenau gwahanol o ddŵr yn y môr ei hunan. Oedd hi'n sgwrs hynod ddifyr. Ac yn i'n meddwl wedyn ni, cymaint yma'r byd wedi cael ei greu yn y fath fodd, neu bod datblygiad y ddeiaren fel y cymaeddi, bod hyd yn oed mesur y dŵr a natur y dyfroedd yn mynd i gynnig agweddau gwahanol i hanfod bywyd y ddeiaren. Achos bydden ni am ddweud bod ymhrofiad i, neu profiad hanes efallai o Dduw, yn medru ymddangos fel y cwmwl sydd fyna. Chi'n gyffwrdd ag a mae'n cyffwrdd â chi. Mae e'n o'n cwmpas ni, mae e'n rhywbeth i ni'n rhan o'r anadlu. Ac eto pan bod y dŵr yn disgyn i'r ddeiar, yn ddŵr y gallwn ni gasglu fe mewn cwpan, yn ddŵr sydd yn dod i'r tap, bod hwnna'n fy disychedu i, bod y dŵr yn fy yngolchi i, bod y dŵr yn sylfaenol i fy myw i. Ac wy'n gweld hwnna fel Iesu. A mae'r dŵr yn mynd i'r môr ac mae'r môr yn anweddu. A methu cofio'r eiliad hon, beth yw'n gael Saesneg am anweddu? Steam, felly. Beth yw'n gael Saesneg am anweddu? Ti wedi cael y fagydd y gogledd? Evaporato! Wel, na chi. Ac mae'r anwedd hynna yn dod sydd yn rhan o'r anadl eto. Nawr mae'r peth mor elfennol, gallai beth o bod yn ddiwinyddol saff. Ac eto pa wy'n treul helpu youngsters yn y byd yma i ddeall bod yr un yw hanfod y dŵr, boed e'n y cwmwl yn y glaw, neu bod e yn yr anwedd. A bod yr oll rhan o'r H2O sydd yn i angen ar y byd ac arna i ac ar bob person arall. A pan i ni yn sôn am y Drindod, rhyw ddeall, rhyw brofiad gwahanol yw e o'r un hanfod, yr esans dwyfol, yr hyn nad yw e o'r byd, yr hyn nad yw e'n faterol, yr hyn nad yw e'n ddrwg, yr hyn nad yw e'n marw, ond yn dragwyddol. Ac os yw'r anwedd dwyfol, yr Ysbryd Glân, oedd i fewn i ffroenau fy ened i, yna gallai anadlu
pan bydd yr hen gorff wedi peidio digwydd. Pan bydd yng nghorff i werth dim byd ond i roi yn ei fedd. Ond bod yr enaid, sef hanfod fy mod i, yn parhau yn fyw. Ac nid byw yn dibynnu ar bethau deiarol, corfforol, ond yn dathlu presenoldeb a cwmniaeth Duw ei hun. A mod i fel nes i awgrymu bore yma yng ngofod Duw, in the space of God. Ond bod yr ysbryd ynom ni. Ac mae'r ysbryd sydd ynom ni yn dystiolaeth ac yn achos ein parhad ni. Bod Iesu wedi marw ar ein mwyn, bod ni'n ymddiried yn ei arweiniadau a'i roddau, a bod yr Ysbryd Glân fel gwedd arall o'r diwdod, y tu fewn i fi. A pan byddwn ni'n gweddio ar yr eglwys i lenwi'r eglwys, a thlân ysbryd i dy hun, y pryd hwnnw, i ni sylweddoli fod gobaith yn drech na phob anobaith, bod bywy na phob marwolaeth, bod y sanctaidd yn lân pa mor aflan bynnag yma'r byd. Mae'n ddigon rhwydd anobeithio. Tasech chi'n ceisio egluro i rhywun arall, beth mae'r Ysbryd Glân yn gwneud, fyddech chi'n ei chael e'n jobau'n rhwydd yn te anodd. Ac wi am gynnig 3 gair sydd yn nodi i fi beth bynnag. Beth mae'r Ysbryd Glân ymysg pethau eraill yn ei wneud i fi. A'r gair cyntaf yw argyhoeddi. Bod yr ysbryd yn argyhoeddi'r byd o'i bechod, yn argyhoeddi'r byd o'i angen, yn argyhoeddi'r byd o gyfiawnder. Fel bod syniad yn troi'n gredo. Un peth yw cael tegau newydd neu beiriant newydd, cyfrwng newydd. Peth arall yw cael y peth i weithio ynddo fe. A mae'r Ysbryd Glân yn troi geiriau neu syniad neu theori neu ddiwinyddiaeth, adnod neu emyn, a gallen nhw fod yn bethau digon difyr, digon perthnasol, ond dyn nhw ddim yn fyw i fi. A mae eisiau troi'r geiriau yn argyhoeddiad. Bydd Sian ac eraill fan hyn, mae'n siŵr yn nabod fy ŵyr i Gwydion. Pidwch a gweithio bod fi sôn amdano mewn Pregeth chwaith. Ond mae Gwyds wrth i fodd yn dysgu chwarae piano. Fe yw'r unig un o'r 4 sydd wedi tico ati. 4 oer gyda llaw. A wedi mynd i ddweithio ddiweddar, a mae'n codi nodau lan y weddol deudi. A wi eisiau gweithio, un peth yw bod yn gyfarwydd ar nodau, peth arall yw bod yn gerddor. A bod y gerddoriaeth yn fwy na'r nodau. A o'r teg i'r bachgen, mae'n derbyn bod fi'n gweud beth sy'n ei sensydd o fe hefyd. A mae'n treial wedi ni gyda'r darnau mae'n ei ddysgu i fod yn fwy cerddorol yn y cyflwyniad. Troi geiriau yr emyn yn alawr ar gyhoeddiad. A pan ni'n derbyn a gwrando ar eiriau Iesu, a gweithredoedd Iesu, a bywyd Iesu, nag e mater o spectator sport yw e. Ond bod fi'n cymryd Crist, yn derbyn Iesu. Pan bod e'n estyn y bara ar gwyn, mae e'n rhoi i fywyd. Pan bod Iesu'n dod â golwg i'r dall a bod y byddar a'r myd yn medru ymateb yn real, pan ni'n medru codi a symud, mae yna rhyw gyffro'n digwydd. Bod yr Ysbryd Glân yn bywhau y peth llonydd, bod yr Ysbryd Glân yn deffro ac yn cyffroi yr uned.
Mae'n siŵr gen i fod llawer un wedi mynd i bob math o ysgolion Sul ac wedi derbyn aelodaeth, wedi bod yn lled gyson. Pan chi'n gofyn nhw beth yw beth sydd yn fyw yno ti, a dyn nhw ddim yn gallu'r sôn am hynna. Bod yr argyhoeddiad sydd oedd i fewn i'r unigolyn yn digwydd fel bod y cyffro yn sicrwydd. Ymlaen yr af died wyf, fel nes i ddweud yn rhywbeth gwahanol bore yma. Gallwch chi ddim i brynu fe oddi ar silff. Gallwch chi ddim i ddysgu fe fel parot o lyfr. Bod arfer y ffydd yn golygu byw y ffydd. Wyddwn ni erioed am Wcrain tan ychydig flynyddoedd yn ôl. O'n i ddim yn gwybod maent y wlad, na beth oedd arferion y wlad, na hanes a diwylliant. Ond dwi wedi sylweddoli dros yr blynyddoedd diwetha hyn am resymau amlwg bod yna rhyw genedlaetholdeb na ellir ei throi. Bod nhw'n barod i farw bod nhw'n barod i frwydro hyd at farw. Bod y peth argyhoeddiad yna yn ei calonnau. A bydden ni am ddweud bod yr Ysbryd Glân oedd i fewn i'r myfyriwr crefyddol, i'r dilynwr Cristnogol, yn troi'r geiriau yn brofiad. Yr ail air o'n i am i dan enellu os cai yw'r gair bod yr Ysbryd Glân yn annog. Bod e'n dweud, ti wedi cyrraedd fyna, ti'n gallu'r chwarae'r darn o gerddoriaeth, nawr cer mlaen i rannu beth sydd gen ti, i fyw beth sydd gen ti, bod y gerddoriaeth sydd yn dy enaid di yn cyflawni'r pethau yma. A bod yr Ysbryd Glân yw'r hyn sydd yn dweud, cer mlaen, gwon, per y stopo nawr. Nawr ddes i nôl lawr nos Wener o'r Steddfod lan fyna yn Sir Fôn. Ac wedi mwynhau clywed pob math o bobl yn cael hwyl, yn gwylio'r digwydd oedd yno. Rhyfeddu cynifer o bobl ar Ynys Môn ar y maes oedd yn siarad Saesneg. Achos o'n nhw ddim yn medru siarad Cymraeg. Ond wedi dod mwyn cefnogi i plant neu cyfeillio neu beth bynnag oedd. Ac yr oedd yna ddos o Gymreictod iach, fel sydd wy'n falch o ddweud ym mhob Eisteddfod Urdd, a Steddfod Genedlaethol am hwnni. Mae'n anogaeth i fynd ymlaen yn does. Nawr, dwi ddim wedi bod mor selog a bydden ni'n dymuno bod i'r sioe amaethyddol yn Llanelwedd. Ac mae'r sioe fel Steddfod Fawr yn crynhoi yr un sydd wedi bod yn ffordd o feddwl, ffordd o ymarfer ffermwriaeth. Ond wrth ddod i'r sioe fawr amaethyddol, neu bod ni'n dod i weld gêm rhyngwladol, neu beth bynnag yw'r digwyddiad cyffroes, bod yna rhyw G-up yn digwydd. Ac mae'r G-up yn dweud, dyr ymlaen, per y loetro nawr, per y eistedd ochr o ffordd, derem fy mab fel bydde'r bardd wedi dweud. Ac yn y dweud yna'n calonogi yn cynorthwyo. Byddwch chi'n nabod Mark John yn dda wy'n siŵr. Pregethwr hyfryd iawn. Person arbennig. Ac yn ysgrifennydd beth sy'n cyfateb i ni fel hynaduriaeth ymysg teulu'r bydyddwyr. Ac fe lwyddodd Mark pan oedd gymrodd y blwyddyn mas o addysgu mwyn bod yn rhyw fath o genhadwr yn yr hynaduriaeth. A fe lwyddodd ymysg lot o beth eraill i gael gan yr eglwysi i ddod i gynulliadau bob rhyw ddeifus. A bydde fe'n annog pobl wedyn i ddod i'r digwyddiad yn ytrach na bod nhw'n rhan o gynulleidfa fach o ran i nifer, bod nhw'n dod yn rhan o gynulleidfa llawer mwy.
Ac oedd e hefyd wedi bwrwyddi, oedd e wedi darganfod neu clywed am bregethwyr lleug yn yr eglwysi lleol ar draws y cymoedd, lot mwy pyrnu nag sydd nawr. Ac wedi dweud wrth gewch, gymrwch rhan yn y gwasanaeth yma. Ac oedd e'n gwrddau mawr o gymharu gyda beth nhw'n arfer, ac fe gafodd llawer un ohonyn nhw gyfleoedd i arwen myfyrdod i bregethu mewn cynulleidfaoedd 130 a mwy. Ac oedd e'n calonogi yn doedd. Yr annog yma. Ac wy'n rhyw deimlo, wy'n dweud pethau flen falle yn ormodol o bosib. Dwi'n trial calonogi eglwysi. A chithen ni plis nhw'n bosib bod chi'n dweud, wel, dim lot ohono ni. Ac yma'r adnod na wedi cael dipyn o wer yn der, lle bynnag mae 2 neu 3 wedi ymgynnull yn fenw i. Nid yr hifau sy'n cyfri. Nid yr natur y digwydd o reidrwydd. Ond mae pobl yn teimlo bod nhw'n calonogi ei gilydd, yn annog ei gilydd, yn gwahodd yr Ysbryd Glân i fewn i'w stori nhw, i'w bywydau nhw. A bod y gynulleidfans yn hwyro, bod yna gyffro yng nghanol y cyfan i gyd. Bod yr profiad yna, bod yr Ysbryd Glân yn troi'r nos yn ddydd, yn dod ag emyn o eiriau neu geiriau o emyn, a rhywbeth byw, ac eich chi'n perchnogi yn cydio'n hawlio. Ac ar hyd y canrifoedd, ym mhob gwlad, llwyth ac iaith, mae'r Ysbryd Glân wedi calonogi pobl i sefyll yn erbyn y llu, i wynebu'r stormydd geirwan, i fod yn asgwrn cefen, i fod yn gyfeiriad, i fod yn gynhaliwr, i'r pregethwr, beth bynnag i siape. Mae'n felly pregethwr, falle byddech chi'n mynd dweud bod e'n llachar iawn. Ond pan bod e rhywbeth yn cydio, mae'r Ysbryd Glân wedi troi'r pregethwr digon cyffredin i fod yn anghyffredin. Y pregethwr di ddim hyd yn oed, i fod yn llawn bwrlwm. A pan ddigwydd pethau fel yna, yna mae yna rhywbeth newydd yn digwydd, rhywbeth cyffroes yn digwydd, a gwerth i wybod. I ble mae'r eglwys yn mynd, byddech chi? Wel, mae'n newid, heb os. A'r Ysbryd Glân sydd wedi annog, yr Ysbryd Glân sydd wedi argyhoeddi, mae'r Ysbryd Glân hefyd yn arwain. Ac yn arweiniad yr Ysbryd Glân, ond bod ni fod yn dilyn, pwy a wyr ble gall e droi, beth gall ddigwydd. Mae yna rhyw brofiadau yn dod sy'n fendithiol. Mae nhw pethau i'w mwynhau, mae nhw'n pethau i'w mentro i symud ymlaen. Yr Ysbryd Glân sydd yn dere ymlaen. Dyma'r ffordd. Ac yma'r hyn sydd yn digwydd yn natur ac yn hanes eglwys, neu enwad, neu draddodiad, yma'r datblygu yn troi'n fwrlwm. A dim ond cyffrad bach sydd eisiau weithiau i greu bwrlwm mawr. 1 ton fach ac yma awel y gwynt yma di chodi ddi fel ei foi'n don sy'n symud ar draws y môr. I fentro lle na fiodd yr eglwys o'r blaen. Beth bynnag i chi wedi wneud, beth bynnag i chi heb wneud. Wy'n siŵr fod Thomas wedi bod gyda chi ac yn parhau gyda chi, yn cynnig syniadau a menter newydd. Ac yma menter garwch yn nodwedd eglwysi byw. Fel bod ni'n cyflawni rhywbeth sydd yn newydd i ni. Na i ddim gweud bod e'n bythol newydd, ond mae'n newydd i'r funud. A bod yr hyn sydd yn digwydd yn gyffro newydd. A bod y cyffro yn troi'n ysfa i ddweud ac i rannu. Fel bod gwasanaeth yr eglwys yn grist debyg. Yr ewyllus i wasanaethu ac i fod yn ddwylo sy'n estyn i gyfeiriad pobl eraill.
Doedd gan yr apostolion ddim graddau PhDs oedd e. Gweud y gwir o gyda nhw ddim lefel A na lefel O. Y gwir yw o gyda nhw ddim byd o gwbl. Ond y profiad bod nhw wedi dilyn Iesu a bod yr Ysbryd Glân gyda nhw o'r ddydd y Pentecost i fod yn genhadon llawn zel. Mae'n cymunedau ffydd ni wedi gweld cyfnodau heriol ar draws y canrifoedd. Ac i ni gweld cyfnod anodd dyddiau yma. Ond dyma'r argyhoeddiad yna yn sefyll. Llunau, galwys i hibo gyda ffrindiau Lenywyd, gŵr a gwraig, lan yn Olgellau. Ac oedd gen i fore sbar i bethau eraill o'n i am wneud. A wes i, wel, chi'n meddwl beth, dwi ddim wedi bod eriod yw yn hir ystafell ddirgel. A ges i drip am ddwyawr a cael rhyw ginio bach daclus ar ei ddiweddau yn gweld y manedd Marian Eames wedi sgrifennu amdano. Ble oedd y ffermydd, ble oedd y cymeriadau? A gweld, diocs, mae hwn rhy fath o si bymro. Wel, bron bo cystel beth bynnag. Ond, na, o ddifri, mi roedd y wefwr o fynd yno yn gweld, ie, ar y tir yma, digwyddodd beth mae Marian Eames yn rhannu. Ac i'r crynwyr ddod â'i hargoeddiadau i herio'r drefn, i fyw yn ôl i deall a'i hargoeddiad. Ac os yw'n digwydd yn naratif gan Marian, mae siŵr fod wedi digwydd yn profiadau pob corff eglwysig, rhywbryd, rhywle neu gilydd. Mae angen dalgafel yn arweiniad Duw, mae angen cydio yn anogaeth ein gilydd, mae angen rhannu'r argyhoeddiad. I ni'n ymweld â'n gilydd mwyn cadarnhau'n perthyn. Beth mae Duw yn gofyn i chi ac i fi wneud? Dwi'n cyfaddu, wel, mae'n amlwg bod fi wedi ymddeol o faleth eglwys. Ond yma'r rhywbeth na tu fewn i fi, yr argyhoeddiad, yr awydd i ddweud y stori, i gynnal yr achos, i fod yn un sydd am ysbrydoli eraill. Oherwydd bod Duw yn ddiw, yn un y gallai ymlawenhau ynddo, y Duw sydd yn gariad, y Duw sy'n cofleidio rhyw bobl fel fi, ac yn ynghroesawu fi hyd yn oed, i gyflawni rhywbeth gwbl tu hwnt fy neall, ond mod i'n fol yn mentro. Duw fyddo gyda chi, a boed i'r Pentecost eleni fod yn fatchen, yn ysbrydoliaeth, yn dan fydd yn helpu chi i fod yn eglwys fydd ar gynnydd yn fuan, gogoniant Iesu. Amen. Diolch am gofio beth wedys i'r Oedfa bore. Parry Hughes, 839. O, fi licio'r Emyn yma. Argwydd Iesu llanwd eglwys a thlan ysbryd i dy hun, fel y gwasanaethor nefoedd drwy roi llaw i achub dyn. Disgyw llygaid allu canfod dan driennu dyn ei fri, disgyw ddwylaw estyn iddo wyn ac olew Calfari. Llyfed cariad pen Calfaria, drwy dy eglwys at o ef, a thiriondeb di dy hunan glywor trian yn ei llef. Disgi ofni byw yn ysmwyth, gan anghofio'r byd a'i loes, nertha hi, i dostyrio wrtho, a rhoi hysgwydd dan y groes.
Cymer arglwydd ein doniau a'n dyddiau. Cymer ein cyfleoedd, cymer ein cyfraniad, sanctiddia nhw, a boed i'r hyn a gallwn ni rannu fod yn gyfryngau, rhannu gydag eraill, rhyfeddod defengil di. Gras yn harglwydd Iesu Grist, a chariad Duw, a chymdeithas yr Ysbryd Glân a fyddo gyda ni oll, o'r awr hon hyd yn oes oesoedd. Amen.